Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Kominote sino-morisien pe prepar zot pou akeyir lane dragon demin. Lane dragon dibwa sa lane la, li sinbol de fors, sans ek vitalite. Ayer, Moris kont plis ki 400 ka aktif deng. Parmi 118 pasian inn ospitalize dan lopital ek dan klinik. Dan sa edision la, nou pou koz lor tretman so bann sintom. Lemision Focus de la redaksion aswar egalman akse lor maladi deng. Chambre de Commerce ek Lindistri Moris, Indian Ocean Rim Association, an partenaria Arbitration Centre of Mauritius, inn organiz enn sinpoziom internasional ki akse lor ranforsman pozision Moris antan ki hub rezional pou investisman ek komers dan Lafrik. Ek lor plan internasional, dan Filipinn, inn gagn enn glisman terin ki finn fer omwin 15 mor ek enn santenn dispari. Madam, misie, mersi pou latansion. Kominote sino-morisien pe prepar zot pou akeyir lane dragon. Aswar, plizier fami pe aktiv zot pou prepar dine tradisionel Nouvel An. Fet printan se enn selebrasion de partaz ant fami, ami ek bann pros. Lane dragon dibwa sa lane la, li sinbol de fors, sans ek vitalite. Lokazion osi selebre rises kiltir sinwa dan peizaz morisien. Se petet kartie ki plis anime dan Port-Louis sa bann dernie zour la. Chinatown pe arbor bann kouler vif ek rapel nou bann eleman inkontournab fet di printan. Nou ena, ant ot, bann ti dragon, sign zodiak sinwa pou sa nouvo lane la, bann lantern, san oubliye bann gourmandiz, kouma gato lasir ki dekline an plizier saver. Nou ena de nouvo gato lasir ki nou pou vande zis pou lane sinwa. Premierman, se gato koko, gato lasir koko, se enn nouvo flavour. E dezieman, se pandan. Boukou dimoun donn kado, bann-la include enn gato lasir, enn sipek, ou kapav gagn bann sipek ki fer lokal, kom arouy e onion. Bann fami sinwaz pe prepar zot pou reveyon otour d'enn dine bien kopie. Nou pou ena nou 10 pla, konprenan lesiel, lamer e later. E biensir, nou pou ena nou bann manze tradisionel tel ke le dizef santan, barbara. Pi lerla, nou partaz gato avek lezami, lepros, levwazin, et cetera. E mo esey inkilke lavaler, latradision a mo bann zanfan. Bann petar fer osi parti selebrasion Nouvel An sinwa. Zot sas bann move zespri ek fer perpetie boner ek prosperite. Apre le dine, nou bizin ofer bann fung pao a nou bann gran paran e osi bann ti zanfan. Lane 2024, li plase sou sign dragon dibwa ki sinboliz renouvelman. Dragon, li asosie a lasans, a vitalite ek a labonn fortinn. Dan kad selebrasion fet printan, United Chinese Associations Maurice, an kolaborasion avek minisipalite Port-Louis, inn organiz enn program kiltirel dan lakapital azordi. Plizier bann artis inn partisip dan sa spektak la. Lesplanad de la minisipalite de Port-Louis finn rezone sou ritm flit, enn instriman mizikal otman sinbolik pou kominote sinwaz, kot finn interpret bann san ek bann dans pou fet di printan. Sak lane, selebrasion kiltirel di Nouvel An Sinwa, prodwi par United Chinese Associations, an kolaborasion avek minisipalite de Port-Louis, finn reini nonbre spektater. Mo abit a Port-Louis, epi mo bien kontan nou profite pou gete spektak, enn zoli spektak isi. Ena ladans, ena magic show, epi enn zoli sanson osi. Epi nou kapav gete, ena boukou dimoun pe travay isi, pe gete spektak, zoli spektak isi. 恭喜發財！ Etan done ki nou enn pei miltikiltirel, nou bizin montre zanfan tou kiltir. Pa selman sinwa, indou, tamil, telugu, marathi, muslim, tou. Tou nou fer. Wi, mo'nn profit mo ler manze, nou ler manze midi, mo'nn fek sorti. Mo pe vinn get sa program la, apre taler mo pou rant dan mo travay. Se enn zoli dans ki mo'nn gete par bann Chinese group. Li interesan pou get tou relizion, tou personn bizin viv an armoni. Sa spektak la, ris an kiltir, li finn vinn enn divertisman anuel pou mark debi di nouvo kalandriye sinwa, plase sa lane la sou sign di dragon. Performing Art Troupe, li vinn a Moris pou fer enn linik reprezantasion demin o J&J Auditorium. Me nou, you see, avek laminisipalite de Port-Louis, nou reysi fer zot vinn fer enn mini show. Me nou, nou anvi ke tou lapopilasion de Moris e sirtou lapopilasion de Port-Louis, li gagn enn apersi de seki le Zhejiang Performing Troupe. Lasosiasion regroup 28 mouvman ki ena pou bi promouvwar lakiltir sinwaz. Lemision Focus de la redaksion aswar li axe lor maladi deng. Ziska ler ena plis ki 400 ka aktif ek 118 pasian admet dan lopital e klinik. Ki bann protokol saniter bizin swiv? Eleman repons dan sa emision la lor MBCN, MBCSat apartir 20h30. Nou finn trouv lepidemi de deng se dernie tan a Moris, mem a Rodrig, nou finn gagn boukou de ka. Kouma nou pou fini ek sa lepidemi la? Dabor, sak Morisien bizin protez limem. Kouma sak Morisien protez li? Se bizin anpes limem et pike par enn moustik. E pou fer sa, ena plizier fason ki nou bizin pran nou bann prekosion. Zanfan ki pe al lekol, la dan kelke zour nou pou trouv bann pelrin ki pou al a Grand Bassin, e tou bann dimoun, ninport kot zot ete, dan lanvironnman ki zot reste, nou bien bizin ki sakenn pran kont so lanvironnman. Li pa les delo akimile, kan ena bann dese, kan ena bann ordir, bann salte, tousala pou fer proliferasion bann moustik e finalman bann moustik pou transmet deng. La, lapel ki mo fer, ki tou dimoun marye pike ansam, nou eliminn deng atraver dabor, si nou gagn lafiev, nou al lopital. Si nou ena bann zanfan, bann paran ki malad, vilnerab, nou fer enn manier regilierman get zot lasante, fer bann tes ki bizin, e si bizin amenn zot dan dispanser pou fer tes, nou fer sa tes la. Trwaziem kitsoz, se ki nou protez nou. Aktielman, Moris kont plis ki 400 ka aktif deng parmi 118 pasian ki finn ospitalize. Dan sa reportaz ki nou pou al gete la, nou pou koz lor bann sintom ki lie a sa maladi la, parmi bann douler, lafiev, entre autres. Bann medsin inn met laksan lor tretman bann sintom, me pena okenn tretman kont ladeng. Bann medsin konsey bann Morisien servi bann lakrem anti-moustik ek moustiker kom prekosion. Enn pikir moustik inn sifizan pou teras Steven Rudy Pierre. Li enn abitan enn fobour Port-Louis kot ena boukou ka deng e dapre li, li'nn gagn sa maladi la dan so lantouraz. Depi lerla, li pe gagn douler ek lafiev. Premie douler atros ki mo kapav dir, se tou bann joints. Kourbatir dan tou bann zwin, pran depi lower spine, back pain, e apre miskiler. Lipie osi fer mal, me mostly sa headache la, li insiportab. Apre mo lizie, seki mo'nn remarke, mo lizie li larme. Li ena enn iritasion. Rouzer la, li pa zis lor figir, li enn tipe lor belly part e lor armpit, savedir lor lebra isi. E li pa grate li, selman li sansib, savedir ena enn lefe brile. Deng, li kapav met bann malad KO. Ansa pe pas so sinkiem zour dan lopital. Ti gagn lafiev, epi douler lekor, zwin, douler miskiler, antie lekor fer mal. Epi lerla mo ti gagn gastro. Epi lerla enn semenn pa ti bien, mo'nn gagn rouzer partou, lame lipie rouz, figir rouz. Lerla kan mo'nn vinn lopital, li fer tes, rapid tes pozitif. Lerla mo'nn admet lopital. Douler pa kapav leve, gro lafiev, pa kapav dormi, transpire. Bann sinptom resanble sinptom lagrip, lafiev, malad latet, kourbatir. Alor, kouma pou kone si enn dimoun inn gagn deng? Kapav sirtou gagn lafiev, latet fer mal, gros kourbatir, mem bann sinptom lagrip, hein. E defwa nou kapav retrouv nou ek bann pasian ki vini avek enn gastroanterit, avek diare, vomisman. Pou bann form sinp, e la ena kapav bann konplikasion osi, ena bann form enn tipe pli konplike, kot pasian la li kapav segne, gagn segnman par labous, par nene oubien par lasel, oubien li kapav mem tom san konesans, ki so tansion bese akoz dezidratasion. Li ase similer ar sinptom lagrip, me seki karakteristik, se enn lafiev avek enn douler retro-orbiter, setadir deryer so lizie, kouma li fer mal. Bann konplikasion ki spesifik a deng, ena de an partikilie, se kot ou kapav gagn bes de plaket. E lot konplikasion ki rar, ki nou pa tro gagne isi, enn kou zot tansion bese ek zot koumans gonfle partou. Bann sinptom li aparet abitielman 4 a 10 zour apre infeksion e li dire 2 a 7 zour. Parski pena okenn tretman pou geri deng, zis bann sinptom ki kapav soulaze. A sa 9 fevriye la, Moris ti ena 444 ka aktif sa maladi la. Parmi zot, 118 dimoun inn admet dan lopital ek dan klinik. Prevansion deng, li repoz lor bann mwayin proteksion kont pikir moustik, servi bann prodwi anti-moustik ek moustiker, bizin osi asire ki pena delo ki akimile otour lakaz. Chambre de Commerce ek Lindistri Moris, Indian Ocean Rim Association, an partenaria Arbitration Centre of Mauritius, inn organiz enn sinpoziom internasional ki akse lor ranforsman pozision Moris antan ki hub rezional pou investisman ek komers dan Lafrik. Plis ki 82 miliar dolar amerikin finn striktire ver plizier eta afrikin, selon minis Mahen Seeruttun. Avek lesor de sekter servis finansie ek komers bann servis dan kad bann lakor lib-esanz ant Moris, Lafrik ek Lazi, demann pou rezolision alternatif bann diferan ki apel komineman ADR pe vinn grandisan. Se dan sa loptik la ki enn sinpoziom ki finn reyinir bann desider politik, bann exper ziridik ek bann profesionel de sekter finansie ti organize. Lide se pozisionn Moris kouma enn lider rezional pou rezolision alternativ bann diferan. Ce que vous voyez internationalement, c'est que chaque centre financier, il a son centre d'arbitrage qui va de pair. Les deux donnent de la certitude aux investisseurs potentiels. Et au niveau de MARC, pour nous, le centre d'arbitrage et de la médiation de la MCCI, c'est très important qu'on attire les investisseurs potentiels à utiliser notre juridiction. Minis servis finansie finn li souligne ki avek plis ki 82 miliar dolar amerikin investisman striktire avek sikse ver plizier leta afrikin, Moris ofer enn lanvironnman propis pou krwasans biznes. Moris, kom enn sant finansie, li inportan ki nou kapav ena enn sant darbitraz ki permet a seki rapidman bann litiz ki ena dan enn kontra kapav et rezoli de manier boukou pli rapid, efikas e osi, mo dir, cost efficient. Moris pe pozisionn li pou kapav host sa sant la isi, e sa li pou donn enn meyer pozisionnman de Moris kom enn sant finansie, me pa ke pou larezion, me pou lemond. So Exselans, Anbasader Dr Salman Al Farisi finn li dir ki sa inisiativ la, so lobzektif se fournir enn platform kolaboratif pou bann Eta manm. Anticipating the growing trade activities that Kan nou get krwasans bann aktivite komersial ki nou ena dan larezion, rezoud bann litiz li bien inportan. Alor, nou bizin ena enn platform isi dan Losean Indien pou rezoud sa bann problem la. Platform here in the Indian Ocean to address this very issue. Rezolision alternativ bann diferan, li servi de katalizer pou bann antrepriz lokal e li ranfors sekter bann servis finansie. Ainsi, sa inisiativ la, li promet pou ouver bann nouvo orizon pou Moris. Pandan enn semenn, 23 profesionel de lapres inn benefisie enn formasion ki akse lor fotozournalism dan Media Trust. Se ti enn loportinite pou zot aprann bann baz ek teknik de sa metie la. Azordi finn fer enn remiz de sertifika an prezans lanbasader Zetazini dan Moris. Enn formasion etale lor 5 zour dan fotozournalism avek enn aksan lor video. Bann zournalis, kameramenn ek fotograf de bann diferan redaksion finn kapav benefisie de lexperyans de la zournalis ek fotograf amerikin Ricky Schriock. Vous avez les journalistes ici à Maurice qui sont très bien engagés dans leur boulot et dans leur communauté. Et donc, moi, j'ai appris beaucoup de choses et j'espère que les journalistes de Maurice, ils ont appris beaucoup de choses aussi. Nou pa'nn zis gagn lokazion atann bann lecture, me osi al lor terin, kot nou'nn kapav fer bann video, foto e revinn la pou ladam montre nou, donn nou bann review e montre nou kouma nou pou amelior nou travay. Se enn bon oportinite pou mwa, pou, kouma dir, sit back, reflect, reaprann, kouma dir, refresh enn kou, e mo aprann kouma mo kapav amelior mo bann kadraz, kouma mo kapav varye mo bann angle. Pandan sa de trwa zour la, sa finn permet nou konn nou bann lafors, febles, e kone kouma nou kapav konpoz zimaz pou ki nou kapav diferansie nou kom bann profesionel de media, dan fotografi e limaz, e diferansie nou inpe de pasione limaz ki pe donn linformasion. Cette semaine a été incroyable, j'ai rencontré des journalistes mauriciens incroyables. Ça a été un plaisir, ça a été un bel échange. C'est surtout une belle opportunité d'avoir eu un journaliste étranger comme Ricky Schriock, qui a été vraiment inspirante pour nous. Atraver bann foto, nou pe kapav montre enn storytelling, e avek lexperyans de Ricky ki ena, ki li'nn share avek nou pandan sa 5 zour la, ti vreman fruitful. Enn inisiativ lanbasad Dezetazini dan Moris, an kolaborasion avek Media Trust, bann partisipan finn gagn zot sertifika zordi an prezans lanbasader Etazini dan Moris. Ena diferan dimoun ki exerse dan domenn zournalism avek bann diferan responsabilite, notaman dan bann media sosio, me mo panse ki li vreman inportan ki ena bann media profesionel dan sa domenn la, pou ki kapav prezant bann size dan enn manier pli efikas ek osi reflesi a bann kestion ki pli inportan, a bann kestion detik, a rol de linstiti dan lasosiete, ek osi a linportans sa rol la mem. Nou pou travay lor enn program de formasion, nou pou alekout de bann zournalis, nou pou alekout de bann redakter an sef, nou pou alekout de bann direkter de piblikasion pou kapav organiz bann formasion pli pwinti pou les professionnels des médias, e pou sa nou pou depann boukou lor kolaborasion ek lor lide ki bann zournalis zot mem ek bann redakter an sef zot kapav donn nou. Bann posibilite ek oportinite formasion pa pe aret la. Media Trust pe anvizaz bann lezot inisiativ parey, afin ki bann lezot akter de lapres morisienn kapav benefisie. Lor plan internasional, dan Filipinn, inn gagn enn glisman terin ki finn fer omwin 15 mor ek enn santenn dispari. Lapli inn frap vilaz Dao Masara mardi dan lesid de lil Mindanao. Bann sovter pe aktiv zot pou tir bann dimoun anba bann dekonb. Azordi, apre plis ki 60 er, enn ti garson inn resi sorti. Nou get aster la nouvel letan. Aswar ek demin matin pou ena lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Demin apremidi pou ena niaz avek bann lapli pasazer dan lest, lesid ek lor bann terin elve. Lamer pou for odela de bann resif avek bann vag 2 met 50. Sorti an otmer li dekonseye. Soley pe leve demin 5 er 58 e kouse soley 18 er 50. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.